Tarik ijat le thisan long ding kiti ho chu, Pathen in lhagao ana solna chu jao lou pi chu. I so sei ding chu, agal a pang hon sei na ve ta. Tarik 5 hiche ni 5 sunga Kangpokpi langa hi thisan luipi a long ding ahi, ti ana sei u chu la. Hiche a chu ameidoi sese Guwahati langa jot kit hi chu. Kangpokpi ho kisan ja mai chu. Cha chu ken kasei chu la, galmun a thisan alon lou le, bongloi long dam, kati chu. Thisan lon lou ding ti le, gal bol lou ding chu la. Eihon bol hih jong le, ran do hih jong le ngin, gal ei bol ta chu la, kipan lou le. Akipan le mi sese thi ding ham, ei jong kithi inte, mi jong thi ta. Eiho chu ei kap khat le, bongloi hung kikap dan a ngaito. Thisan hung long ding. Hiche chu ipi gao chan khoh khoh ngai a, in jong thisan alon ding sotna kihet ta chu. Thisan lon ding deilouna jong ana, Nemcha ho kithopina jal a Kangpokpi damsel a kilhung chu. Lungkha khan te kiti. Ai a chu Sapormeina ho relief center a chu mi bei kei hi guai ta chu. Nampi tana kei kahung ding na, ka, chu thu chu kasei phat na mi hon. Nupi khat lam ka salam a, he pa ka kigot chai tan tuin ka, tunia na thusei chu nasatah in convince bol in. Tavang hoi chong jam talou ding kahi, chu Pathen thu. Pathen thu dihtah chungin ajah theng le, akichapa lungmo, ajam ding pa jam lou, taksa pa hung leng lou chu. Pathen lhagao in thu asei tile min hansanna nei chule, thi ngamna nei chule. Meidoina lhagao chu, gamoisi lhagao hung kati. Alhagao thenglou, thilha lutna, thilha toh kihou hou hou jong kalungdong. Hoiya hung nahi, hoiya kon nahi, namin ipi ham. Tuchan geiya thilha min jong helou chu, pastor jong pan da le kati chu ken. Gal hung kipan panin, GMFDI ten ipi asei um ham. Thisan long ding ahi, naisan long ding ahi. Kamite thisan lon kave ngam poi ti chu ken. Kamite ti chu koi seina ham. A definition dihlou pi chu la. Kamite ti chu, Meitei dinga kamite um a chu la. Eiho dinga kamite um a chu la. Pathen dinga mite um a chu la. Thilha pa dinga mite um a chu la. Koi pen mite ham. Hin kholdoh uvin kati. Gal a thisan alon lou le, bongnoi ba long dam kati. No? Hiche chu prophecy ngailou pi a. Thu an jong het chu la, sei le pha hetna jong het chu la. I kikap tu le thisan long ding chu la, iti bongnoi long ding. Hallelujah. Abana Gabriel in thu ahung sei e. Gabriel chu Pakai Jesu pen masanga kimangcha chu, Jesu Christa pen nunga chu Gabriel in ahung sei ding um talou chu. Ahi chu Pathen a dia message information aloupi pen chu Jesu Christa hung pen ding thu ahi chu. Anina Gabriel chu mi sunga lut lou chu. Gabriel chu pam langa dinga, polanga, mipa, pam langa, Gabriel kihou ahi chu. Ka sunga hin Gabriel hung lut hen lang, na dam dam nam. Ita nung ham. Mi hon, sola lang ol tai ti di chu la. Jou ten het di chu vantil in mi possess bol ngai lou. Mi possess bol chu Satan ahi chu. Chule Satan chu Pakai Jesun ipi asei em, Matthew chapter 10 verse 8 a. Seuvin lang nodoh uvin ti. Koi ham thilha nodoh ding ho chu. Right stand with God. Pathen a ding ho. Pakai a pansa ho. Jesu Christa foundation a nei ho chu. Jesu a cheng ho chu ti tau te. Ka in neipi he jong khu sola la chen phat na Singson hon thu nei talou. Ama khu Singson chu by birth a. By blood a Singson. Ahivang ka insunga keini nupa kikah a khu Singson ho custom, Singson ho thuneina neokhat jong umlou chu Singson ana jao kha le kihe uvin jou le thu nei kha uvin ati. Amen. Hallelujah. Kichenna a numei athi banga chu Pakai Christa i um hi, vannoi leiset dam, danthu lamdol, tahsa phe lamdol a thina um ahi. Hallelujah. Hmar ho lah a kisei le Audi ta chu, eiho hi thela gari tabang ijih uva hi, kaitho tho te ijih uva chu. Langa ka um kah hin, Molnom a jinei til khat hi achat thei tapon. Alung alha lheh jengin, jinei jouva cha theilou kiti chu, ima jouse asuboi ti het diu ahi, na. Chat jou talou. Pura tahsa hi energy um talou. Alung alha lheh jengin, 12 lang le abang le pung 10 lang in suboi jengin. Ama dammo chu, kei dinga jong dammo na khat ahi. Pathen koma katao, Pakai chapa hi nasuhdam vah lou le kei kaboi jing ding, in suboi behseh tai. Ajeh taona kamanpin, mobile a speaker koi in taona kanei. Sopi, kei vang nakoma kaumpoi, ahivangin nakhut chu nachalpang koi in lang kan taopi ding. Taona kamanpi nei le, kakinungle kah chun nomtah in lam ana jot tan ahi. Mithi na khat kakimuto lhon e. Ipi jeh ham itile sol le lam lou le boi hile, aman lam ajot lou ding. Hallelujah. Pathen thu kaseipeh atahsan in, Pakai chu Emmanuel mun jouse a um e ti atahsan in, mun khat seh a um Pathen hilou ahi na. Chule gal kipat tile lamkai hon, lamkai jouse akou chu kei kache lou ahi. Amaho phengsen kou thei kahipoi tia che lou kahi. Ka Pathen chu Emmanuel ahi. Mun jouse a um e. Pathen houna dinga mun angaipoi. Every place is fine. E khulang Pathen nahou thei. Mobile worship ahitai tu khanga. Mun khat a kakikhop khalkhal ngai talou ahi. Nasanga jong Pathen hou a, limtah a Pathen nahou thei ahi. Hichea chu, che hih uvin kati Sadar Hills langa lamkai ho. Pastor ho khat cha nache lou diu ve. Pathen kouna ahipoi kati. Pathen kouna hile, Pathen aw kijahna mun chu specific umlou pi chu. John bung 4 chu vetang uva, ahouten lhagao le thutah a ahou ding. Hitabanga Pathen hou chu Pathen in ahol ahi ti chu. Number one, Pathen hoitah a nahou nom ahile, amasatah a naumna mun hi sudih in, Christa naum hinam, Christa jong nanga um hinam. Nang jong ama naum ding, Christa jong nanga um ding chu. Hallelujah. Pakai Jesun thilha nodoh uvin tia interview kabol un tilou. Ya, interview kati hi jong mo. Koubru lengpa kahi ti jongle, Koubru lengpa kihisah jeng chu ingol dan dan chu. Bible a Koubru lengpa jong umlou, thingbung lengpa jong umlou. Bible a hi Satan kiti lengpa tilou chu Bible. Pathen melmapa. Satan hi jeng chu. Hallelujah. Tai hala. Hoiya nam ham. Alhagao ma chan pi sem te. Khaikham jong, Solal jong, Cheuting le, Nehlal jong, keiho lhacha hi, keiho solcha hi. Kati kati ham o ti. Satan in thu asei a excited kiti chu, atahsan ati nei chu la. Satan in formation itahsan vang le, Christa hitalou chu itahsan. Kei koma thilha vop khat hung a, chapang khat. Interview kabol lou chu Satan pon in. Nang umna dei poi lai. Na address na kihet lou ham, pon in. Na pot lou a le kan tham ding ni pon in. Tilou, sa chu. Pot tange ta, potna chapang pang lekha hoitah a sim a, Guwahati a, Shillong a kai a, tua ho. Asei uva le, lekha them tah ahi ti chu. Ahi jong chu iti dan a thilha nan tom ham tile, kichat behseh a thilha naman chu. Kichat hi bol lou ding chu. La. Imang pouva mi nei kap ding ahile, jingkah kisan a kichan nalai chu. Kei jong kamang a ikibolna ho hi, sei lang na kichat hi do. Jan khat ding ding chu eikap uva, kati katahsa jouse hom hel hul jeng chu la. Pa thisan jong chu kai nen u jeng chu. Kahung kha a chu, kamang a ijeh a Pathen kathangvah. Maring hall a kache le mi khat in, Isu nupi do, eigi mangda, lambi makta, tata na tak khai khare, oja school tha sera, tha roi sera, ti chu. Tujan namang a gari atoh kha chu, kisu kha um kati le, mang je, ti chu, mang ahile, school asol tam. Mang po kitahsan. Mang tahsan hoi nui jana ma sa, amang a saipi amu le mi athi e ti, nga amu le sum akimu e ti. Itahsan u Pathen hilou chu. Mit chunga cha le, kavang pha de. Kati e chu. Mit chunga cha, noi langa cha le, koi adam mo mang. Na thajung problem nanei a bong la noi lang chan a, achung lang chan hi chu. Ibola chan ham, nahinna lai a chan hi chu. Nami pu counselor a naman. Ei mi ho mo. Seilou ding kati jong la kasei ji chu. Amit noi langa cha popo le mi thi kamu iti kit ve chu. New Lamlen a khu mi khat um a chu, vacha chung langa khu chiu, baro langa gei thim a hung chiu ti khat um ve to. Ahung gin popo mi athi e ti chu. Ahile, hiche vacha la ging khat talou, ham khat talou, ahivanga New Lamlen mi tu thi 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 jeng chu. Chuphat na chu upa pu koma chu kasei, "He pa, iti dan a vacha la thi, vacha la ham lou a mi ti thi thi ta mo?" Ti ka he, "Vacha ma thi lou bai ta di ba." I halna ho hi ati he. Hoitah in kingaito un. Hijeh chun Paul chun Christa chu seiphong a um jeh a chu kakipah ahi ti chu. Eiho hi min introduce ibol fuh lou jongle ilhase chu. Pastor pu lang ang tou ti ho khu kitha nom chu. Khulang khun katou e ti. Ihet lou chu pa hin. Ihet lou. Ti. Oi pu Seiboi in. Kipgen ho tou dan a tho chu nal kasa kan tho kit de. Ama la hung ta hi na. Kipgen ho tou ai le. Ama na sei he, ken kasei poi. Ai ta tou ve ti chu. Ala mi khat in, "E pa, na damdam na mo?" Nangho kasei lou chu, eiho kasei chu. Hello. Min kei eisei phong thupi lou pi. Eipachat jong thupi lou. Kei jong WhatsApp a mi nupi khat eibolna chu nasa chu la kaloinu kap ahi chu. Ipi asei em tile KBC sunga nang sanga seithei jo doctor jong tampi kanei uvin, BD jong kikhap chet chuna kanei uve hi. Vo solar, sumholna ding nahe na, Pathen thu hi sumholna nanei ham? Naga hoa kivahna nanei ham? Ipi jeh a ta chun hou ham tile Black Day against a thu kasei jeh a ta chun in de. Nacha thi lou men, nasopi kitohkhah lou men a, Black Day man lou ding tia gamtin nasei ham? Naga hon sum ijat lom lom napeh ham tia in hou chu. Kaloinu kap jing chu, kaloinu he chung. Ahipoi, chuvang hi clarify nabol angai ta. Bol ponge. Pakai Jesu cross a khat beh ni uvin. Aman ama chungchang abol genthei nau asei poi. Nah tenga sut thu asei poi. Amai a chil kiset thim thu asei poi. Akam a Pa, ahet lou jeh ngaidam in nati bou ve, darling. Don't worry. Kei sol a la ding a hing kahi poi, Pathen a kahi. Pathen in lo lo kilo tante manu e kei kei. Kei kei jong la man alona ji khat hen. Ama jong alona ji khat hen nante kati. Hapta khat jong ache poi. Hiche hapta mama chu Pathen thu a kakiloikhompi naote ho jousen attack abol in gangtah na delete lou le thu boi ding ati chu. Haokip nupi khat in hangsan tah a ajih. Haokip ho mama ameh meh kit u. Hallelujah. Ahile mi khat in sung kit in, Pastor Solar thusei hi contact toh kitoh poi. Ama hi homiletics jong anei poi. Adu ada. Ati ana sei kit. Nehlal te ho loi, Oipu Haothang te ho loi. Hapta khat jong alhing poi, ameh meh kit. Solar chu Solar le boipi ngai lou pi. Ka boipi ding chu thingpel thu chu. Hallelujah. Amen. Min nahi lou nai pham khat na. Ahilou ta nang o han lang nasei jongle, nasei pa jong kisukha ding ahin, nang nadih pou vai le Pathen in nadihna chu sun lai nisa vang an phondoh ding. Hallelujah. Kiletsah tah in nasei jongle, ama namu dan nasei ahin, nakiletsah lou pou le imacha boi pou le. Hichu chu kasei nom. Hijeh chun Paul in, Christa chu seiphong a um jeh in kakipah, kakipah jing ding ahi ti chu. A secret chu ipi ham tile. Number one a Christa. Sopite, i kipana Christa ahile thung thei lou chu, ahi chu Christa chu lhahsam ni neilou, hatmo ni neilou, vaichat ni neilou, tuni vang kadam e, kabol thei te hi, ati ni umlou chu, hallelujah. Hebrai in asei chu la. Hebrai bung 13 chang 8 na. Jesus Christ, yesterday, forever, Jesus Christ is the same. Jani, tuni, abang hijing chu Christa Jesu ahi ti ta chu la, hallelujah. Amen. Tunin meithai jong nam diu ahi tai, nakhovai. Aji thi masa jong nam diu ahi. Hichong chu, aji a hilou chu la, Christa kipa ahile, akipana chu Christa ahile, ahalna chu Christa ahile, Christa chu thung thei lou chu. Diseh hi jeng chu. Eiho hin serious tah a um hi, gal jo nai lou chu, mai lhei seh la kipah tah na mai le thilha na vet ngam lou chu, torch light sang a ha jo. Nui hi la ka ga um hi, thilha ho dinga danger hi chu. Kon khat in pastor sul le jo ka re, ti loi um e chu. Anui thei lou kanuisa jong hi. Meilhei ho le sum tamtah nei pe di chu. Meilhei ho joker ho khu sum mu nasa e chu. Dolin sana khun jan khat na mi pung khat pung ni anuisa khu khat tete lakh lakh a kipu vana kile chu. Ei, Meilhei a na piang lang kahao di ta chu ta. Ai chi joker ho kisan jong khu kanuisa kit di chu. Joseph kiti pa jong khu la soja nang kisan ahile, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ti chu. Keiho la totna mong mong kaho lou a katot u nahi. Pathen thu nasei mi anui nui jeng koimacha alunglhai lou kipa lom lou hi, chuvang hi Pathen thu mong mong e ti ta chu la mi lhon. Eiho hi serious tah a kium nai chu, lim kila jong serious tah a kinui lou chu. Ready ti la. A result ahung doh teng le na lim jong vet di jong kavet nom lou. Ai ti vang a i ga nui hiu hiu va le ji ji mai chu. A selfie. Ela i mit i ha. I ga nui ai le, a lim ahung potdoh te i lunglhai ai chu. Ka neo lai a ka lim khat ana la uva, ka lunghang a ka boh a ka pai jeng chu. Naked a i lah kit nalai u chu. Ka vom dan chu Somalia gam a Negro ho toh ka kikhit nom lou chu. Ahi chu ka pa ten memorial a nei kikoi kit nalai chu. Tua ka dinmun toh ka neo lai a lim photo ka kilahna chu sun le jan jiu chu. Hia chu Jesu Christa hin eihoisah ahi tia la ka sem chu. Lei hoina, a hoina sot ponte, van hoina ka lungin a langna, ka haona, ka hoina Christa bou. Vannoi gou thil sangin Jesu ka lheng joi. Hallelujah. Leiset hoina hi nikhat le hung mol chu. Leiset haona jong nikhat le khem ahi chu. Boltheina jong nikhat teng le khem ahi chu. Amavang a thung thei lou, a khem thei lou, abang hi jing chu koi ham? Jesu. Pathen thangvah u hen. Anina, Paul a kipana thuguh pentah chu ipi ham tile, achunga thilsoh jouse Jesu jal a soh ahi. Hallelujah. Athumna, ibola Paul hi banga hal hal ham, ahalna thuguh athumna chu ipi ham tile, achunga thilsoh hin mi tamtah Jesu ahetsah ahi. Hallelujah. Ama testimony chun mi tamtah Pathen lama apuilut chu. Aban sing kiti. Athumna, nangho taona le mi phatna homa Jesu Christa lhagao vanga hiche hi huhhinga ka umna hung hi ding ahi ti chu kahe. Anina, Paul in athoh gentheina, athoh hi ahung phachom ding, ahinkhoa Pathen natohna a, Pathen a dinga ama thoh hi aphachom hung ding pa khu amu chet chu. Ka thil thoh hi ka sochatna ding hung hi ding ahi. Anoi lam chu sim le chun, ka chunga thilsoh jouse hin mi tamtah in eitaopi e ti chu. Whatever happened to me, let people pray for me. Na, ka chunga thilsoh hin mi tamtah Pathen angsunga adilsuhsah in ataosah e ti chu. Kukite tu chunga Meitei hon alona ji helou pi ham. I genthei ve chance jan ham khat European hon ahet ta, Asian country a Christian jousen ahet ta. Kukite kibouna church kihal, cross kihal, van chun all over India le chu, the whole world, vannoi leiset hetna church kihal pa chu mi jouse ataosah e. Ka kipah e ke. Nei taopi uvin titi ngaito lou. I thilto chun gim nei behseh a. Church kihal India sunga dia top chu. Top hi chu. Nikhat na Meitei a jong, Kuki ho a jong, akoma Manipur sunga church kitung jouse chu, meikhu kitung hi chu. Hiche chu vannoi in avet chu. Meitei ho bolthei kisa, amavang Meitei te athao ahung lhahsamna le abeina chu vannoi mi tamtah hung tao ahi. Anina, i chunga thilsoh phat na, South India Christian hon tarap tarap load up an bol uva, eiho kithopi ding le panpi dinga, til til ngai louva mi tamtah hin tildoh chu ipi ham, na chunga thilsoh jeh a chu mi tamtah atildoh chu la. Ya, na hinkhoa thilsoh jouse khatcha pham umlou chu. Na vaichat jongle switch off bol hita, pause meh ta. Pakai ipi ham nabol nom ti ta. Hahsatna nato jongle bol a, hahsatna kato, Pakai ipi ham nabol nom. Damlona nato jongle Pakai ipi ham nabol nom. Post me tang, switch off bol tang. Pathen in nabol nom um ahi chu. Aboi teng le ve tang. Paul in hoiya kona Pathen amu am? Peter in hoiya, Paul le Silas in hoiya Pathen thilbol theina amu am? Songkul a um pet na amu chu la. Vantil hung a pang pet tham a, chain kilham a, kot kihong a. Peter songkul a um a chu, kon apuidoh am, vantil apuidoh chu la. Mihem bol theina kichai ta, kidang ta, anu Pathen a taona man u. Peter hungdoh na dinga, taona nei u. Apotdoh phat na, atao ho koma chil, atao ho na na tahsan lou chu la. Peter lha isah kit. Tulai houbung ho toh kibang chet chu. Apotdoh na dinga tao a hungdoh phat na atahsan kit lou. Lungdon um ta. Pathen hon i hou pau i tahsan lou kon atahsan ding tam? Pathen vahchoi chu hon i vahchoi pau hi, Pathen e tia i lung uva i pom thei lou le iti vahchoi thei diu ham? Iti hal thei diu ham? Tuin kahin tamtah sei ding um jongle, hilai chu kaga nom ahi. Achu, na gentheina, na hahsatna hin, mi tamtah lungsetna le khotona na hung chan chu. Hiche jong chu Pathen he nei a, Pathen ngailu nei ahile. Tu chunga hi kidang kasah chu, Molnom a house dedicate kabol nia hi kidang mong mong. Ka in a tunia kalupna, katouna, cheu teng le kitchen thil ho dang jouse khu Pastor Solal in kangaichat thu jong kakam a pot lou, ahivang mihon hiche ngaichan te ti jouse ka in a ahin tollut uva. Phai a bep bep ma ta khu. Lang, Molnom a ho, ka in chen thotho chu. In chen kaboipi lou pi chu, Pathen eiboipi chu. Hallelujah. Min eikhoto dan chu. Kalhun ni uva jinga chu Khailun Haokip. Ama le family te achung uvin tin. Kitchen a tua hiche na ngaichat diu ahi, spoon jong ngai in tin, kong jong ngai in tin, ta ngaichat jouse chu. Ahi chong chu alui man lou ho. Min amaho jong apeh man lou a kikoi athah le ngan hin peh u chu. Ahi tahsan bol uva le ta ho kate man lou a bel tamtah kikoi kit ta ho. Na boina malen se te kan thot thei chu. Kei vang kahinkhoa hi Pathen in man lou a thil kikoi kiti hi value kasah lou chu, phai a jong chu man lou a bel tamtah kan dalhah u chu. Kaloinu koma phone kabol kasei. Dal, lungset tah in bel chu, bel ho chu. Eiho tabanga relief center a um, eiho tabanga mi lungsetna chang jou lou, mi khotona chang jou lou, mi hepina chang jou lou ho chu. Lungset tah in, mo koi sangin, in dimdim a koi sangin, ana hom in lang pen kati chu. Na bel in na toh lou a, na nei na gou vin Pathen na toh lou, ipi phatchom am kati chu la kei. Hilou mo. Hiche a chu Paul hin ahet chu la. Ama genthei thu a chu mi tamtah ataosah chu. Pastor Solal kavangphat na hi. Paul vang toh chun kitekah ponge. Jole Paul in lunghang in tin. Kakitekah lou vang ahi. Ka Pakai lhon kibang ahi jeh chu kasei ahi. Leiset a vangpha kakisah ahi beta. Vaichung te jong hi masanga pat a nei khop lou chu. Nei kou kou u, nei ngaichat chat u hi kakipah val chu. Ole kou ding nei lou a nei kou ham vang kahe na. Nei ngai mong mong kahe chu nei ngaisang. Haosa ten jong ei ngaisang. Hilai a cheng toh sopi Kamlal te ho jong chu kahung le, u Kamlal deh deh chun nupa kabah jeng lhon chu si kalhei le le ka in kachot lhon jong le ama chu jao ji chu. Tunin ama um tapon. Lunghel jong um kasa. Mi lui jat nam khat hilai haosapi jong hi. Mi dinga vang kahe pon kei dinga chu, ei ngaisang dan, ei ngailut dan. Pho jong kapho thei chu ama chu. Hil jong kahil thei chu kakipah dan. Haosat ding dan ho jong kanu chu kaseipeh ji chu he noi ti ahin. Nangin vang ahitan nasei hin mihon ahet dan iche ta. Pathen thusoh kasei ngai chu. Chule, khoa dinga tao tao jeng mi chu. Tuna milui ho aum talou hi kavet na le kalungthim na a chu. Ahivang hi ding mong ahi, che masa kium in tin che nunung kium ding ahi. Ahivang soh chu kagel lai le. Vaichung vang hi Pathen phattheibohna khu khat ahi. KBC pumpi bomb pohkeh banga hung pohkeh na mun chu Mother Church ahi jin. Sum ilhi uvin. Ikiletsahna diuva kasei louvin, Pathen vangbohna chan dan u ahi na. KBC thu kisei popo le Vaichunga kipan jeng hi chu na. Ahung kipat na hi chu, Israel te thusim a kisei le Jerusalem a kipat banga. Israel pumpi in Jerusalem akithangatpi banga, KBC te jouse a dinga suhmil theilou chu Vaichong houbung ahi chu. Historic village hi chu. Inam sung uva Baptist aman lou lai chansea chu nakho thusim chu koiman adalhah thei hilou chu. Hia chu mi tamtah in nataopi uve ti chu kasei nom e. Mi tamtah in eigeldoh, taona eigeldoh kiti hi lhagao lama haosatna dihtah ahi. Kei kahaosatna chu, kachate a kasei chu, boi, nopmo sai uvin. Nangho dingin ken bank a balance kakoi poi. Nangho neh dingin keiman kholdoh jong kanei poi kanao. Ahinla, nangho dinga ken balance kakoi hi, nangailu ding u. Solal cha nei le nangailu ding. Amtina Bangalore kahe poi, Kolkata kahoi lai jong le. Solal chapa kahe nati le. Nalhunna ding, nanehna ding, nadonna ding chu dimset ahi, ken mi kanei e kati. Sum vang kanei poi, mi kanei. Mi sum ahao ahao, mi neilou um a chu. Mi avaicha um a chu. Paul hi vetang. Ama haosatna chu in le lou hilou pi chu la. Ahaosatna chu. Hiche khanga Christian jouse Paul a songkul a lut tai tile ama jong mi kipah a chu, ava ataopi ho kap ahi chu. Tuna vetang kadatmo dan. Eiho chungchang a thu chu vetang South India la dunga. Eiho chungchang thu sohse ho chu kap puma seu chu la. Khidang kasa chu la. Mi milhi tamtah aloidoh chu tu chunga i chunga thilsoh e. Pathen thangvah in um hen. Chule anina, tu chunga hi, i nam sunga thilsoh hin Pathen achoiat chu. Ahi chu Pathen gal asatna tamtah i mudoh u chu. Sugnu a gal asatna, Kangvai a thilsoh. Gel lha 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 a, Kangvai boundary chana sunglang sese a gel lha a, buffer zone a pat a, Churachandpur lang sese a gel chang khat jong hung lut lou chu. Kidang lou ham. Anina, Kangvai a nisa meibol in ache tan a, Lamka lang sese vah a, Kangvai a pat a Meitei lang sese boncha kei a, thim jing jing jong chu kidang lou ham. Pathen natoh ngan chu. Chuteng le Phaileng kona thilsoh jong chu. First day nia attack ngan bol uva hi. Thopal ho jouse chu. Gollhang ho picture tabang a amu uva. E, hoitah in apang tauve. Hiche i nokhum uva le boi ding ti chu. Alam ho jamdoh nunga, angol khat ahing sanga athao jong chu, mingol hilou le thilou ding ahi. Eimi ho kitoldoh phat a amaho hung kitol uva in ahal e. In kihal chu khoh poi, mihem thi bou khoh ahin, in le lou chu lamdoh kit thei. Pathen gal asat. Ahile, Langching a bulu ni uva jong, meibol in, ali uva, Israel te khanglai banga, amaho kikah le, so kikah a, ajam ho chunga chu meibol, nasatah satah kisunga, hichea chu Rambai tenggol ho namu thei lou jeh uva, koima thi lou chu la. Amaho jong hung, Siloa kona, ahung kikapto uva chu, ajam chetna uva hi, lampi haimil uva, eimi ho gam a, gal hailut uva, nena, nena lol kit tan chu. Mi thi chu phai kati lou pi chu. Pathen in gal asat chu. Ipi hinam tuna olmo hitau. Pathen i hounau, houbu khojat kihal lha a. Amelse tah a eiho khohelou innocent te, hicha chu eibol u chu. Pap kiti hi, Hindu hile, Musalman hile, Christian hile, pap kiti chu, pap bolpa in ajui teitei chu. Olmo hitau. Phula chu Pathen kei kine he ti chu. Naga le Kuki toh ikikah hihen lang, Meitei toh ikikah hijongle, adih lou lou sunga thutan ding chu Pathen ahi chu. Pathen ahi chu. Hijeh chun tunia Paul in akipana thu asei chu hi. Achaina keiyin Paul in asei chu. Kei kakipana thu hi, phat jousea kipa theina chu Pakai a bou um e ti chu. Hallelujah. Achaina kasei. Pakai a hal jingna hi, Pakai seh seh a um ahi, sopite ho. Always ati chu. Always. Pakai kipa thanom, always pao kasei nom e. Last a. Phat jousea kipapi thei. Phat jousea kipana kiti hi. I dam theina jong umlou, in chena jong umlou, i business bol a jong umlou, i dukan bolna hihen lang, ahilou i sum holna hihen lang, i lou bolna le, i thing pohna hijongle. Phat jousea kipana thei chu Paul in leiset a umpoi, ken kamu e in the Lord. Ima jouse chu Pakai a um. Kanungjui uvo, ima jouse chu Pakai a um ahi. O Pakai, ka dingin ijakai nahi. O Pakai, ka dingin ipi ta. Ise se se so ka sa u te. O Pakai, ka ding ijakai nahi. Ka sa u te chomcha khat chu. Ka sa u te. O Pakai, ka ding ijakai nahi. Ban chu la. Hinna tui khu nei tia. Hinna tui na nahi ka ngai e. La ngai tah ahi, O Pakai, ka ding ijakai nahi. Kolosse bung 1 chang 17 na chun achaina ahitan. In him, all things hold together. Ama a hin thil jouse akikhai khom e. Hallelujah. Langkhat a leiset a jong, van a hijongle, tahsa damtheina ding hijongle, hatna ding hijongle, nadei jouse akikhai lhahna chu Jesu ahi, Pathen thangvah in um hen. Thungai jouse lunglut tah a ipan jeh uvin Pathen phattheina boh hen. Sun lam teng le kipah tah in kimuto kit taute. Kakipah e, Pathen thangvah in um hen.